Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы ковиды ныхмӕ вакцинаци. Прививкӕ скӕнӕн ис Дзӕуджыхъӕуы ӕртӕ поликлиникӕйы фыццӕгӕм, цыппӕрӕм, ӕвдӕмы, стӕй ма ӕфсӕнвӕндаджы рынчындоны. Прививкӕты пункттӕ гом кӕнынц республикӕйы районты дӕр. Ивгъуыд къуыри уал вакцинаци райдыдтой Мӕздӕджы районы. Бон раздӕр та прививкӕтӕ кӕнын райдыдтой Алагиры районы цӕрджыты дӕр. Вакцинӕ райсыны тыххӕй хи ныффыссынӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы, науӕд та медицинон кусӕндоны. Ныридӕгӕн вакцинаци ацыдысты республикӕйы 1172 цӕрӕджы. Январы кӕронмӕ ма регион ноджы райсдзӕн вакцинӕ «Спутник В-йы 8000 дозӕйы. Вакцинация у нас не обязательна. То есть... Вакцинӕ скӕнӕн ис 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы цӕрджытӕн. Кӕнгӕ у барвӕндонӕй, прививкӕ кӕнынц низы тӕссагдзинад чи мбары, уыдон. Уыимӕ ма йӕ бинонты бахъахъхъӕнын кӕй фӕнды, уыдон дӕр. Вакцинӕ скӕнынӕн рады лӕууын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ цӕрджытӕ хи ныффыссынц рагагъоммӕ. Адӕм ӕрбацӕуынц нысангонд рӕстӕгмӕ, ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр арӕзт цӕуынц, цӕмӕй адӕм бирӕгӕйттӕй ма ӕмбырд кӕной.